papa a posé. Le bisou arc-en-ciel. Aïe! Je me suis fait mal. Tiens, Lola, un bisou jaune pour te soigner. Pourquoi un bisou jaune, Malo? Parce que c'est le bisou bobo, doux comme un petit poussin jaune. Et pourquoi pas un bisou rouge? Parce que mon bisou rouge, je le fais quand je suis content. Et aussi pour te dire bonjour. Et quand tu n'es pas content? Quand je ne suis pas content, je ne fais pas de bisous, Lola. Mais je peux te faire mon bisou orange. C'est le bisou baise-main, avec une révérence du bout des lèvres. Et pour dire au revoir, Malo? Pour dire au revoir, c'est le bisou violet. Je le fais de loin, comme ça. J'aime aussi te faire mon bisou vert dans le cou. C'est mon bisou guili guili guili. Arrête Malo, tu me chatouilles. Et mon bisou bleu, c'est le bisou câlin pour te consoler quand tu es triste ou fâché. J'aime bien quand tu me fais le bisou bleu. Tu connais le bisou blanc, celui des Esquimaux sur le nez? Mais c'est pas un vrai bisou, ça. Sinon, il y a le bisou rose, le bisou dodo pour faire de jolis rêves quand on a sommeil avant de s'endormir. J'aime bien le bisou rose aussi, mais maintenant c'est pas l'heure de se coucher. Alors je pense que le bisou idéal, c'est le bisou arc-en-ciel. C'est le bisou qu'on fait n'importe quand, à n'importe quel moment de la journée. Oh oui, j'adore le bisou arc-en-ciel, Malo, c'est mon préféré.